De Waadeilannen wolle yn 2020 sels foar har enerzjy en wetter soargje. Minder autoferkear, sunige fearboaten, sinne-enerzjy, biogas, ierdwaarmte en ek enerzjy út eb en floed. Albert Jensma reizget de fjouwer Fryske Waadeilannen ôf mei withoefolle fragen. Wat kin wol en wat kin net? Wat gau en wat straks? En hoe sit it mei wynmolens? Dy binne no toch noch taboe? Fan alle Waadeilannen binne Texel en Amelân it fierst mei plannen foar duorsume enerzjy en selsfoarsjenning yn 2020. Der wurdt noch net in soad enerzjy produseard, mar der wurdt al wol folop neitocht en eksperiminteard. Amelân hat syn posysje as eilân wêr't gas fûn wurdt aardich útstrûpt. Se hawwe mei de NAM, GasTerra en Eneco in gearwurkingsferbân sletten. Dêrtroch is der jild foar fernijende inisjativen. Bussen op ierdgas, sunige ferljochtings by de haven en in proef mei it mingen fan ierdgas en wetterstof foar de ferwaarming fan apparteminten. Allegear aardige dingen, mar de grutte projekten moatte noch komme. Wethâlder Nico Oud en syn amtner Jacob Dykstra bringe my nei in âlde boarlokaasje fan de NAM wêr't se grutte plannen mei hawwe. Oud is hikke en tein op it eilân. Hy moat soargje foar foldwaande draachflak ûnder de eilanners. Dykstra is frijmakke om konkrete plannen te betinken. Der binne op dit momint binne der al plannen foar twa konkrete plannen foar foar projekten wat no echt rinnen giet. En dat is ien is de zonneweide op deze lokatie. En Zonneweide, dat is zonnepaneel? Zonnepaneel. En mocht de sinne dan net skine, is der gjin, dan is der gjin elektrisiteitsopwekking, dan wurdt dat byskakele mei metaanbrandstofcellen. En dat is úteinlik krekt de trúk om kontinu duurzaam opwekke te kinnen. En metaan is net helemaal duurzaam, dat is ek in fossile brandstof, dat snappe we sels ek wol. Mar dat kin yn de takomst kin dat dan noch wer, soe dat duurzaam opwekte metaan Dat is in soart met batterij of sa? Ja, in soart met batterij, dy kin metien byskeakelje. As der, as der de enerzjyfraach heger is dan wat de sonnepanelen leverje kin, no, dan wurdt der byskeakele troch middel fan dy metaanbrandstofsellen. Mar do hast it oer metaan, wêr komt dat metaan wei? No ja, metaan dat is it grutste bestandiel fan aardgas. Oh ja, aardgas dat is gewoan. Dat sit hjir gewoan. Dat sit hjir gewoan ûnder Amelân, in hiel soad. Ja. Dus, dus dat hat dan ek metien alwer raakflakken, mar metaan dat kinne je ek hiel duurzaam opwekke troch middel fan fergisting. En ek dêr hawwe se in plan foar om hjir trije fergisters op lytse skaal. En dan komt hjir in hub, dat komt hjir by mekoar ja. op deze lokatie. En dan soe dat dan opwerkt wurde tot aardgaskwaliteit. Mar wat, wat fergist hy him dan? Mest en, en, en wat der in bytsje oh, by de boeren? By de boeren, ja. En dan safolle mooglik ek echt op mest, dat der net te folle enerzjy tafoegd wurde moat yn de sin fan glyserine of fan mais of hiel lytsskalich hâlde. En mocht dit allegear oan mekoar knoopt wurde, sa't wy dat miskien wol it leafste sjogge, ja. dan soesto dy metaanbrandstofsellen dy't hjir ek pland binne, soest dat biogas ferbrûke kinne. Dus dan hast twa kear duurzaam opwekt. Hast dat. Okay. No, en op dy manier, dat binne de hiel ynnovative projekten. En ja, sjoch, dêr hawwe we dat konvenant foar, dêr is it foar opsetten mei de GasTerra, NAM en Eneco, om dat soart techniken, om dat ris in kear op gruttere skaal út te probearjen en te testen. Mar dat leeft hjir al, dy duurzaamheid, dat leeft hjir op it eilân. Ja, dat ja? is ja, breed gedragen. Allemaal. Ja. Ja, je zoekt het draagvlak bij de mensen. Wij hebben, als gemeente Ameland hebben wij een subsidieregeling in het leven roepen destijds om mensen, want als je energie besparen kan, energie die je kan besparen, ja. hoef je niet op te wekken. Nee. Zo simpel is het. Ja. Dus als je dat al eens een keer 30% naar beneden gaat, ja. en dan hoef je nog maar 70% van het totaal te doen. Ja. Of nog maar. En dan jou je subsidie op? Subsidie op uh, spouwmuurisolatie, dakisolatie, vloerisolatie, uh, warmtepompen, uh, zonnepanelen. Hier in het dorp zie je al op diverse huizen zonnepanelen leggen. Maar ook een subsidie waarbij zo is dat je dat binnen 5, 6 jaar terugverdient. Ja. Niet dat je investeert en dat het nog eens een keer 10, 12 jaar duurt voordat je iets terugverdiend hebt. Ja, dat zijn eigenlijk dus de zaken waarbij wij de mensen proberen mee te nemen. Ja. Ja, en dat lukt tot op het heden. Ja, dus je bent al heel lang op wei kennelijk, mar dat is net genôch. Sa helje jim dat net. Nee, zo halen we het niet. En met alle beste bedoelingen, dus we moeten wat anders. En dan praat je over bijvoorbeeld windenergie. Zou je zeggen, je zit ja. op een eiland, dat zou prachtig mooi wezen. Maar een eiland, dat, Is toch in landmark op sich. In windmolen of vier, vijf windmolens fan 3 megawatt, dan soe je klear wêze. Dat soe hiel maklik wêze. Allinne wil je dat wol? Ja. En kin it wol? En Ja. beleidsmatig kin it fan de provinsje Fryslân kin it net. Nee, mar soene jim dat wolle? Dat is altyd in ôfwaging. Hè? Soest dat persoanlik Alles- wolle? Ja, do bist al, do wennest hjir op dat eilân. Persoanlik sis ik fan nee. Nee. Laat ik der mar hiel earlik yn wêze. Mar dat hat mear te meitsjen met it útsicht. Want as je no al dy prachtige moaie masten fan de mobile telefony oeral ziet stean, dan tink ik fan jonges, eigentlik is it doodzonde. Ja. Mar alles went. Sa earlik moat ik ek wêze. Dus, mar myn foarkar is noch steeds probearje it leaver mei sinne-enerzjy. Mar sinne-enerzjy, dat betsjut dat je mei 4, 5 panelen net klear binne. Nee, dat moat je En hiele ek net mei grutte 4, 5 hektare. Nee. Dus dan sitte je met oare getallen. Dan moatte je oan in hektare of 15 tinke ûngefear. Ja. De gemeente hat grûn, eventueel, wurdt ferpachte. En dêr sille we mei elkoar oer moatte prate. Dêr sille je mei oan de gong. Dat is Ja. jim ambysje. Om it Dat sa is te de dwaan. ambysje. Nou, dit is een van de mogelijkheden die er is. Dit is toevallig in stikje pachtland fan de gemeente. Dêrom ride we hjir ek even nei ta. Ja. Mar dat wol net sizze dat it hjir komt. Allinne, dit is wol, dit binne de mooglikheden. En je moatte ek net, ja, je moatte wol kritysk wêze fan wêr't it nearleit. Mar je wolle wol as gemeente wol meiwurking ferliene hjiroan. En Ja. as je ziet, der stiet al in beammesingel fan de âlde iisbaan stiet derachter. As je dit in klein bytsje miskien soene kinne omklede. En miskien hoecht it wol hielendal net, want wat je wilt litte sjen, dan moatte je bêst foarút komme. Ja. En dat is wol it moaie. Ja. En sels straks ek, dus de fytsrûte leit hjir flakby. En de minsken ja, dy wolle graach wat sjen. Ja. En as je dat dan kunt fermarkten, tusken oanhalingstekens, op sa'n manier is it allinne mar moai. Ja. En ja, wat der yn de takomst noch komt, dat sille we, ja, oer 10 jier witte, tink ik. Want even in bruggetsje te meitsjen nei, we sitte wol op in eilân en je prate ek noch oer de wikseling fan getijen, getijde-enerzjy. Ja. Ja, dat soe ek in opsje kinne wêze. Tusken Terschelling, tusken de Boschplaat en tusken Ameland is it 20, 25 meter djip. No, en de stroomsnelheid dy is bêst wol knap, want dy hawwe mei eb en floed te meitsjen. En ja, ik hoopje dat dat oait noch in kear wat wurdt. Dat soe ek wol hiel moai wêze. Ja. Op it Amelân binne der ek belangrike partikuliere inisjativen op it mêd fan duorsume enerzjy. Johan Kiewiet hat ûntslach naam by de NAM en de Amelander Energiecoöperatie oprjochte. De AEC keapet griene enerzjy yn en besiket safolle mooglik sels alternative enerzjy op te wekken. De klup hat al 900 oanslutings en dat is 1/3 fan alle Amelanners. It koöperative model fan de AEC wurdt as model sjoen foar de oare eilannen. Je lizze se? Ja, hjir sitte se op dak. Dat zijn hier 12 en daar 8, samen 20 grote zonnepanelen. Die zijn van de AEC. Dus ik betaal mijn stroomprijs aan de Amelander Energiecoöperatie. Ja. Maar het is 100% groene stroom. Nachts dan wurkje dy dingen net. Hoe is dat dan? Nee, mar as de sinne fel skynt, zeg maar om in oere of 1, 2 's middeis, dan skynt hy it folst, dan draait hy gewoan werom. En 's nachts draait hy wer de Oh, oare kant op. dan leverest gewoan oan it net. Ja, dat iene moat je fan elkoar. Ik sit gewoan oan it net fêst. Ja. En it iene moat je fan by de oare optelle. Ja. Dus wat ik it net oplever, dan mei ik wer ôftrekke fan wat ik it net ôfhaal. Ja. Mar no eventsjes oer de koöperaasje. Wat is dat eigentlik? Dus it is in samenwerkingsverband. Dus wy regelje in heleboel dingen foar ús oandielhâlders, foar de leden fan de koöperaasje. En dat is no dus stroom en gas ynkeapje. En de winst dy't wy dêrop meitsje, dêr keapje we sinnepanelen foar. En dêr meitsje we wer stroom fan. En dy stroom kinne we wer ferkeapje. En sa is de sirkel rûn. Oké. Mar kinne jim him goedkeaper? Ja. Wy wurkje mei op dit momint in kortingsgarânsje fan in kwart sint per kilowattoere ten opzichte fan de regioleverancier. No, dat is gesplitst hjir op Ameland. Stroom dat docht de Nuon fan froeger út en gas docht Eneco. Mar wy binne dus gegarandearre in kwart sint per kilowattoere goedkeaper. En dat is net allinne no, mar ek folgjend jier en ek oer 10 jier. Hoe kinne jim dat garandearje? Omdat de markt sa wurket, dat lukt. Alle prizen dy geane dermei op en near. En wy natuerlik ek, mar wy bliuwe net in klein bytsje goedkeaper. Dus en duurzaam Ja. en goedkeaper. Ja. En goed foar Ameland, want ja, je hebt het dan mear yn eigen hand. En je bent nu overgeleverd in Nederland aan 3 grote spelers, Nuon, Eneco en Essent. Ja. No ja, dy kinne natuerlik wol prima service leverje. Hoewel wy tinke dat we dat better kinne. Mar je bent afhankelijk geworden fan dy minsken. De krant stiet der ek fol fan. Bygelyks oer te folle betelle bonussen oan de direkteuren fan dat soarte grutte bedriuwen. Ja, dat, eh, dat soort dingen hebben we niet. Wij hebben bijvoorbeeld geen winstoogmerk. Alles gaat weer terug in uh, energievoorziening, groene stroom op het, op het eiland. De fearboaten binne de grutste enerzjyferbrûkers yn de Waadsee. Se sloarpje hûnderten liters diesel it oere. Ien fan de twa fearboatmaatskippijen, Wagenborg, hat koartlyn ûndersykje litten oft dat ek wat minder kin. Gaat dat lukken? Dat gaat lukken, ja zeker. Op termijn gaat dat zeker lukken. Ja, maar wat gaat het u kosten? Nu kost een uh, drie keer zoveel als een uh, traditionele voortstuwingsmanier. Dat is niet, niet terug te verdienen. Maar we hebben daardoor wel meer inzicht gekregen in welke motoren dat we willen. Wat de eisen aan de motoren zijn om die uitstoot terug te brengen, om het gebruik van brandstof terug te brengen en dat soort aspecten. Want ik hoor ook verhalen dat je ook uh, kunt zeilen. Lijkt me ook wel wat op de Wadden. Dat klopt. Alleen ja. u, u ziet uh, hoe de vaarweg is. Die is nogal kronkelig. Ja. En dat is het karakter van de Wadden. En dat zeilen, ja, dat, dat, dat hebben we wel heel veel zeil nodig en tijd nodig. Mensen willen ook graag binnen een bepaalde tijd naar het eiland toe. Nee, maar als hulp zeg maar. En dan uh, computer gestuurd. Je, je kunt tegenwoordig. Ja, ja, er zijn talloze, talloze mogelijkheden. Hè. Je hebt, je hebt elektrisch varen, je hebt elektrisch hybride varen, je hebt steunzeilen, je hebt, je hebt andere methodieken die de, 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 de motoren ontlasten en daardoor het brandstofverbruik verlagen. En die blijven wij onderzoeken. En dat wat mogelijk is, gaan we toepassen. Ja. Wat verbruikt zo'n schip? Deze schepen gebruiken zo'n 450 liter per uur. En de schepen in dienst op Lauwersoog gebruiken zo'n 190, 200 liter per uur. En wat moet daar naartoe? Nul. Helemaal nul? Nul. Ja, dat is het mooiste. Als we het hebben over duurzaamheid ja. en emissievrij, ja. Ja, dan, dan hebben we het daarover. Dan moeten de mensen roeien. Nou ja, dat is een optie. Op wei nei Skiermûntseach, it lytste Waadeilân. In soad wyn en sinne-oeren. Frek, stean der no wynmûnen? Dat is toch net tastien? Seker in Fata Morgana. It pleatslike duorsume enerzjyteam hat foaral op iepenbiere gebouwen soarge foar sinnepanelen. Dy op it doarpshûs leverje jierliks elektra foar meardere húshâldings. Seis fan de sân boeren op it eilân wurkje al trije jier oan plannen foar in mienskiplike biogasynstallaasje. Johan Hagen is de oanfierder fan de biogasboeren. Se ynvestearje sels trije ton it bedriuw en wachtsje mei smart op de SDE-subsydzje foar stimulearring duurzame enerzjyproduksje. Goeiemoarn. De boeren hoopje 80% fan de ierdgasbehoefte fan it eilân by mekoar te fergisten. Dit is de jarretank. Hier heb je de, de gierkelder dan. Hè? We hebben net de stal gezien. Nou, de mest wordt hier uitgezogen en wordt nu dus gewoon over het land verspreid. Het is de bedoeling om nou, hier vandaan leidingen te gaan leggen naar de installatie die daar moet komen te staan. Daar dat bedrijventerreintje van de gemeente. Oké. En daar moet dus leiding heen gelegd worden van alle bedrijven. En daar zal dan de mest vergist gaan worden. Ja. Eigenlijk zijn alle hobbels genomen. Het enige wat er, waar het wachten op is, is op een SDE-subsidie. En daar zijn we afgelopen 2 jaar 2 keer uitgeloot. Uitgeloot? Ja, 2 keer meegedaan in de loting en 2 keer uitgeloot. En we kunnen nu 1 september weer inschrijven. En dan hopen we dat we deze keer er wel bij zijn. Maar het blijft een loterij. Ja, ja. Maar je hebt hier al geld uit het Waddenfonds, hoor. Ja, we hebben 3 jaar terug van het Waddenfonds 1,2 miljoen gekregen. Omdat de ministeries die daarmee te maken hadden, vonden dat het allemaal een heel mooi project was. Heel goed passend bij Schiermonnikoog. En we zijn toen in Delfzijl geweest en er stonden 3 ministers dit project de hemel in te prijzen. Het was allemaal prachtig mooi en wij kregen van hen 1,2 miljoen. Alleen ja, vervolgens ga je naar economische zaken en dan moet je SDE hebben. En dan kom je gewoon in de pot. En dan wordt gehusseld en dan moet je maar afwachten of je ingelood wordt of uitgeloot. En tot nu toe 2 keer uitgeloot, helaas. Nou is iedereen die is maar die duurzaamheid aan de gang. De politiek die, ja, die wil dat graag. Ja. En dan kom je dit weer zien. Wat is dat eigenlijk? Ja, nou, hier loop je constant tegenaan. Hè? We hebben hier met Kamerleden gesproken. We hebben heel veel gelobbyd. We hebben met wie dan ook praat je erover. Die zeggen allemaal, dit is een prachtig mooi project. Dit moet altijd doorgaan. Hier mag geen enkele belemmering meer zijn. Maar vervolgens zijn de Kamerleden weer in Den Haag. En dan blijkt het toch niet te regelen te zijn, want ja, dan is het geld op of het lukt gewoon niet. Dus men vindt het allemaal prachtig mooi. Maar als het op ja, praktijk aankomt, dan zijn de centen op. Dan hebben we hier toch niet het geld voor over. Ja, maar dat zou moeite kosten, hè? Waarom doch je hem dat dan eigenlijk? Ja. Ja, je bent hier met 7 boeren op dit eiland. Je wil graag alles even in het bestaan houden. Er zit een stukje arbeid zit erin, een stukje werkgelegenheid. En daarnaast denk ik dat het geweldig goed past bij Schiermonnikoog. En dat je met elkaar een hele mooie bijdrage levert aan het product Schiermonnikoog. Je hebt net genoeg om die mest, de mat wat bijmongen worden. En wat, zet je met hele eiland vol met mais of olie van de gas? Wat is de bedoeling? Nee, absoluut niet. Er moet wat bijgemengd worden, maar we gaan hier geen voedermiddelen verbouwen die we dan gaan gebruiken om bij te voeden in de biogasinstallatie. Dat doe je maar op vaste land. Dat is absoluut niet. Ook niet aan de vaste wal. We gaan in de hele installatie geen voedingsmiddelen bijmengen. In eerste instantie gaan we zoveel mogelijk alles van het eiland halen. Hè, de mest, maar daarnaast bermmaaisel van de gemeente, van natuurmonumenten die wel graag meedoen om ook hun maaisel erin kwijt te raken. We zijn in gesprek met horecaondernemers. Het zwil uit keukens mag erin. Het wat? Zwil, het keukenafval. Oh. En ook dat mag bijgemengd worden. Dus al dat soort dingen gaan wij in de installatie. En dan moet er waarschijnlijk nog wel bijge-, of er moet er nog bijgemengd worden. Met wat spullen van de wal en dan denken we over glycerine en om dat hier aan te voeren. En wat voor spullen is dat dan? Is dat slachtafval? Of, Nee, dat is een afvalproduct van de olie-industrie. Oké, want dat, dat, of tenminste, dat just wel opplakken, dat ze er van alles in kieperen en dat het een grote bende is. Vaak. In Nederland mag er al heel veel dingen niet bijgemengd worden. Er is een vrij strenge lijst wat wel en wat niet mag. Maar als je bijvoorbeeld in Duitsland komt, daar mag veel en veel meer. En daar komt ook een beetje het beeld vandaan van er wordt in die biogasinstallatie maar kippenmest gegooid en er wordt maar slachtafval ingegooid. Is hier absoluut niet aan de orde. Het mag niet, maar we doen het ook niet. Ik haai het dat de plaatselijke winkelman ik al rekken houdt met de komst van de biogasinstallatie. Dus even zien. Du bist Edwin Skut? Ja, hoi. Hoi, ik ben Hoi. Albert Jensma. Hoi. Hey, ik heb begrepen dat je hem nogal aardig wat aan duurzaamheid doet. Die het er eigenlijk ook bij, denk ik. Ja, zeker. Ja, wij ben wij hebben een paar jaar geleden hebben wij nou, voor haast alle koelingen hebben we de warm voorzet. En dat bespaart gigantisch in energie. Oké, dus dat is net idealisme, dat is gewoon zakelijk inzicht. Ja, zakelijk inzicht. En dan mag de knop omzetten van, je bent altijd heel benauwd van hoe de klant het nog wil pakken. Maar wij hadden gewoon dingen en het bevalt dus poelbest. Maar aan de achterkant, het afval, dat moet ook gescheiden worden. En dat levert ook centen op Super Zezen. Een paar persen. Eén voor het oud papier. Dat gaat naar de plaatselijke voetbalvereniging. Die wil het graag hebben, want dat levert gewoon centen op voor de clubkas. En het plastic gaat tegenwoordig naar Dokkum. Naar de drumband, die wil het graag hebben, want dat levert ook weer centen op. Waar gaat dit nou heen? Dit gaat dan nog naar de vuilstort, het wordt ophellen. Maar in principe hadden wij, ik hoop vrij snel, de biovergistingsinstallatie kleden zich op de eilanden. Dan is dit ideale brandstof volgens mij voor de biovergister. Het zijn. En dat De bleef- helemaal afspraken, maar die boeren van die sinaasappels van mij. Of die Nou, schimmel- nee, maar ik heb wel begrepen dat ze wel graag spullen broeken willen. Dus daar komen we wel uit, denk ik. Wethouder Louis Wiersema brengt mij naar de nijbouw met warmtepomp en zonneboiler. Het douchewater wordt hier opvangen om de wc mee terug te spielen. Maar het systeem heeft nog wel wat last van binnenziektes. Bewenner Gerrit Vlasma, oud-installateur, had er de hond vol om. Goeiedag. Goeiedag. Mag ik jou kennen? Nee, ik zie me je voorstellen. Ik ben Albert Jensma. Gerrit Vlasma. Ja. Jo win hier. Ja. Maar dit is een bijzonder huis, heb ik begrepen. Of tenminste, dat hele wiekje is eigenlijk bijzonder. Het is een hele bijzondere buurt, zeg maar. Ja, daar is van alles aan dingen om je wat bijzonders van te maken. Wat is isolatie en we hebben geen gas bijvoorbeeld. En we hebben dus alles op elektrisch. Eten sieren, alles wat je maar- Eten sieren en verwarming. En er zijn huizen bij die hebben een douche boven. En dat water, dat wordt gebruikt om het toilet erop te spelen. Dat afwerken water, dat gaat Ja, dat gaat er niet in een woorden apparaat. En dan wordt het schoonmaken dat dat we gebruikt wordt in een speelwater. En dat hapert wel eens. En De waarmtepompen die hapere ek wolris, foaral 's winters as it kâld is. Dus het is toch nog wel een beetje experimenteel, hè? Het is een beetje experimenteel. Ja, ik probeer net uit te leggen hoe dat werkt met een huis verwarmen door uit de lucht de warmte te halen. Ja. Mij, ik ben ook met een leek. Mij is het uitgelegd door te zeggen van het is een omgekeerde koelkast. De koelkast staat buiten en dat rooster, ja. waar die zijn warmte kwijtraakt, Nou, dat dat gebruik is je om het huis te warmen. Zo kan je het makkelijkste voorstellen. Voor de leek als ik is dat, Ja. dat de duidelijkste uitleg. Ja. Maar dan moet je dat wel allemaal goed elektronisch regelen. En zo. Dat moet heel goed geregeld zijn. Ik herinner me nog in het dorpshuis dat die man die hier een heel verhaal. En dat het zag goed keer bij zo en dit en dat. En dus toen heb ik alleen maar zien hem zei van ik hoop dat jou gelijk had. Tja, en dat moet nog blijken. Oké, want nota nou net. En want nota neemt het meer dan wat ik dacht. Ja. Louis Wiersema wil in de wetterleiding doen nog een flinke duurzame slag slaan. Dit is wel een van de mooiste plakjes van het eiland, lijkt het mij, hè? Wat ik dit zo zag. Ja, ik bedoel, Schiermonnikoog staat alleen maar op mooie plekjes, maar dit is inderdaad een mooi plekje, ja. Ja, ja, klopt. En toch zei ze jou van hier moeten die zonnepanelen komen. Wat zie je komen? Ja, kijk, ik zou het misschien liever niet doen, maar als je kijkt naar Schiermonnikoog en waar zetten wij zonnepanelen neer, dan hebben we te maken met de polder. Die is van de boeren, die wil je dat niet ontnemen. En de rest is nationaal park. Met hier en daar wat zomerhuizen met particuliere grond. Daar zit geen er zijn geen mogelijkheden op Schiermonnikoog. En dit terreintje, het hek zie je daar staan, en dat loopt daar. En dan daar langs de rand waar we langs gefietst zijn, langs die duinrugel en dan hier achterlangs, is een enorm groot terrein waarin Hoe groot is pompstation. het eigenlijk? Een, Ik weet niet hoeveel hectare het is. 4 hectare? Ja, dat zal het zeker wel zijn. En zeker als je kijkt dat er duinen in staan met hellingen en zo. Dat maakt de oppervlak nog groter. Maar hier staat dus de gebouwen van Vitens in. De pomp- en filtergebouwen. Want we staan hier midden in het gebied waar het grondwater wordt opgepompt. Wat wij gebruiken als drinkwater. En dit is dus in het bestemmingsplan van de gemeente Schiermonnikoog een gebied wat daarvoor bestemd is. Maar ook bestemd is voor energieopwekking. Dus dan denk je van nou, dit is een kans. En dan moet je een stukje natuur, ja, opofferen, feitelijk, daarvoor. En deze gebouwen die steen, ja, daar ben ik niet echt de mooiste Nee, maar obstakel. ze zijn ook zo neergezet dat je van buitenaf die gebouwen nooit ziet. En dat zou je met die zonnepanelen ook moeten doen. Dat je ze zoveel mogelijk in die duinvalleien weglegt. En ook op die daken van die gebouwen kan het toegepast worden. En het drinkwaterbedrijf is daar wel enthousiast voor, want ze gebruiken zelf ook een hoop stroom om dat water te verpompen. En dan zou je ongetwijfeld de discussie krijgen van, is dat wel mooi? Nee, nee, dat is niet echt mooi. Maar je moet een afweging maken van de geweldige natuur die we hebben. En dat we een stukje eruit halen wat we gebruiken om onze eigen energie op te wekken. In combinatie met die zinnen-ikker in het dun, zo Schiermonnikoog wolken stroom voor hemzelf opwekken kunnen, maar een paar middelgrote windmoen op de veerdam erbij. Nou spelen je al die eilanden hier wel een beetje maar de gedachte over windenergie. Terwijl had de provincie dat eigenlijk net wil. Ja, sterker nog, ze zei ze eigenlijk dat windenergie nodig is om die ambities te hebben. Hoe denk je hier? Hoe staan je hem daarin? Ja, misschien wel een beetje dubbel, want wij hebben natuurlijk ook wel onze problemen met de horizonvervuiling en windmolens, ja, die zijn dat. Maar we denken er wel wat genuanceerd over als je die ambitie hebt om zelfvoorzienend te zijn in 2020. En je doet iets met zonnepanelen en met biogas en je doet een paar windmolens erbij op een bescheiden manier. Ja, maar waar zoen die dan je kennen? Met name dacht ik dus aan deze veerdam, wat al een, feitelijk op zich al een inbreuk op de natuur is, op een stukje wat en natuurgebied. Maar dat ligt ook op afstand van het eiland, op afstand van het dorp. Dan denk ik, als je nou eens je voorstelt dat je hier 3 windmolens hebt staan van 50 meter hoog of zo. En je kan daar in de elektriciteitsbehoefte van het eiland voorzien. Dan vraag ik mij af, zou dat nou zo erg zijn? Als we dat nou eens zouden vragen aan de inwoners van Schiermonnikoog, wat zouden ze dan zeggen? Want dan is het een keuze, hè? Je produceert je eigen energie en je neemt op de koop toe dat daar op, na die nieuwe veerdam, zo van de kust af, 3 windmolens staan. Zouden ze dat erg vinden? Wij dachten van niet. Nee. En dat je ze dan ook nog participeren laten, in die, als je er een soort met coöperatie van maakt, zou dat helpen? Ja, dat zou zeker helpen. Als je kijkt naar Texel, die zitten daar ook bij aangehaakt en die hebben al heel veel ervaring. Die werken ook met zo'n coöperatie. Die hebben daar enorm veel voordelen van, dat het door de hele bevolking gedragen wordt. Ja, dat zou voor de Schiermonnikoog zeker het model zijn. Dus je moet nog eens even goed met de provincie praten? Nou, misschien moeten wij nog wel eerder met de bevolking praten. En een soort projectje starten en zeggen van, nou, zou u dat erg vinden? Als dat nou een breed draagvlak is op het eiland, die zeggen van, oké, wij dragen dat project. En wij vinden het eigenlijk helemaal niet zo erg dat die dingen daar staan. En dan is met dat verhaal naar de provincie. Maar dan moeten we misschien dan ook weer eilanden breed, hè? Want er zijn er meer die denken van, oh jongen, jongen, wat is dat jammer. Ja, ja, want die samenwerking die is wel heel belangrijk in het verhaal. Hè? Ja, alleen kunnen we het niet. Nee, daarom hebben we het gewoon ook in de gemeentelijke samenwerking gestopt. Hebben we ook een ambtenaar in Harlingen. Gezamenlijk een stappenplan gemaakt van hoe je dat aanpakt. Kan iedereen lezen. Er staan ook de opties in. Nou ja, daar komt het windverhaal eigenlijk nog weer bovendrijven in dat stappenplan. Hè? Zo van, als u dat zou doen, dan zou u een beter resultaat bereiken op kortere termijn. Ja. Ik heb een afspraak met deputaire Tineke Schokker van de provincie Friesland. Ze is voorzitter van die stuurgroep Duurzame Wadden, die dat rapport uitbracht heeft. Ze is nog op vakantie en daarom praten we al om te jaren een visje te eten op Lauwerseeg. Ik denk dat ik het peteer voort maar begin over wienenergie. Want nevens mij is wel duidelijk dat zonder wienmoen die eilanden net zelf genoeg energie opwekken kunnen. Of je maar te hopen dat in 2020 energie uit het tij hellen worden kan. En uit warm wetter uit dieppere ierlagen. Dat zou dan een kwart van de nodige energie opleveren. Maar dat liep mij wel wat te optimistisch. Ik neem aan dat jou daar ik achter staan om die ambitie te halen. Absoluut. En dat zij nog zeiden van, nou ja, eigenlijk hebben wij de wienenergie beneden. Ja. Dan denk ik van, nou, Zet die met aan het de werk. moederdelling Zet er knallen. eventjes, zet even een knal in het roog. Ik heb al op die Island West. En volgens mij is dat geen enkel probleem met die mensen. Zo dus ziet wat hij aanbelangt, zou je hier wel 3 megamolens hebben willen. Nou, dan gelijk 5 zou ik zeggen, want dan dekken we wat extra energie op. Ook voor de toekomst, dat we in 2020 ook nog voldoende hebben. Dat is dus de ellende met wiemoen. Was ze wie vangen, maar ze heewezen. En dan vallen ze heel bot op. Ja. En de uitdaging die later nog krijgt in ik dat hele bewustwording om en te doen. Dus net het ten koste van het landschap niet in te laten. Ik net ten koste van toeristische waarden. Ik vanwege oren natuurwaarden. En toch de beziek in het vormen te krijgen. Ja. Nou, en dan is Maar het dan mij is er inderdaad even stoppie. Je kan ik zeggen van nou, wij als eiland kiezen bewust voor die duurzamers. En daar binnen wij trots, fier op. Wij zetten die ding gewoon voor op het eiland. Hier is die een van die grote dingen en we zetten erbij van, dit is uw keuze. Bijvoorbeeld Schiermonnikoog, die wil dat wel. Hier op die Veerdam. Als je nou eens je voorstelt dat je hier 3 windmolens hebt staan van 50 meter hoog of zo. Ja. En je kan daar in de elektriciteitsbehoefte van het eiland voorzien. Ja. Dan vraag ik mij af, zou dat nou zo erg zijn? Ja. En dan liet je gewoon zien waar je verstenen. En dan, net als mij is het probleem er niks voor. Want ja, en dan kun je dan een combinatie, zie ik je maar even, als die eilanders daarin participeren is bijvoorbeeld. Dat, hè, dat is de lust en Ja, last klopt, bij elkaar dat brengt. Ja, nou, ja. daar op het eiland is van, dat krijgen we van elkaar. Ja. En net als mij, die oereilanden echt wel. Nou, dan maak je als gedeputeerde, zei je van, nou, wat jij dat nou eens voor binnen. Ja. Gaan we. Ja, en toch ben ik gesprekken, advies aan mij, maar via de geen oors. En nogmaals, dat snap ik. Ja. Want het is echt net zo dat iedereen staat te juichen als die dingen er staan. Dus wat we nou zijn, hè, het is wel heel verleidelijk, want je Ja. hebt gelijk als je Ja. zegt, dan Ja. maak je in een hele grote klap. Ja. Maar we weten ik dat we met alle oorzaken, waar het uitrekenen ligt, nou. En dan hebben we toen de energiebehoefte in 2020 op 8% na daar helemaal Ja. niet voor kennen, Ja. zonder die grote windmolen. Maar ja, Skylge, dat is die intekenen voor geothermie. Ja. Maar dat blijkt heel moeilijk te werken. De mensen die hebben er zelf onderzoek naar die in en die binnen tot de conclusie komen van dat het er helemaal niet kan, omdat er een plaat in de grond zit, dan kom je niet doorheen. Dus die hebben zo'n van, nou, wij houden ermee op. Die hele geothermie, dat is natuurlijk nog een, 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 nou ja, dat, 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 daar moet nog heel plat aan onderzocht worden. Ja. Dan ben we, dat, dat ben, daar is men al lang net uit. Maar is dat dan net wat natte vingerwerk om dat al voor 20% in te boeken? Ja, maar dat is natuurlijk met inboeken toch lastig. Het is net helemaal wie de vingerwerk wist van nou verdomme wat. Nee. Zij is net, maar ja, daar moet dan een heel soort onderzoek verdiend worden. Dus er zijn een heel Zou wie soort zei, hè, onderzoek. maar die geothermie. Ja, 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 ja. En dat is natuurlijk het kenmerk van het hele grote project. Dat is dat echt mijn wat wam was. Ja. Hè, de eilandmijn waar wij u er al, uw steentje erom bijdragen. Want anders dan rest het net. Nee. De kop het voor, dus dan zaak is het op. Serieus? Ja. Dat fyn ik wol sa fantastysk, dat dat beest foar in part fan Afrika is en foar in part fan ús is. En wy ha altyd, ik ha altyd tocht dat it ús fûgel wie, mar it is fansels net sa.